Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından hazırlanan 81 kentte sosyal konut projesinin detaylarını açıkladı. Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen tanıtım töreninde konuşan Erdoğan, başvuruları yarın itibarıyla başlayacak ve Ekim sonuna kadar sürecek projenin temelini yılbaşında atıyoruz. Amacımız ilk etap konutlarını azami 2 yılda bitirmektir. Dünyada mekan, ahirette iman diyen bir millete yapılabilecek en büyük hizmetin bu olduğuna inanıyorum, dedi. Depreme dayanıklı şekilde inşa edeceğimiz bu projeler aynı şekilde ülkemizin her yerinde devam edecektir, diyen Erdoğan, hedefimiz 81 ilimizde ve tüm ilçelerimizde 2023-2028 aralığında 500 bin konut yapmaktır, diye konuştu. 2+1 daireler 608 binası Türk lirası. Erdoğan'ın konuşmasının satır başları şu şekilde. Hedefimiz 81 il ve tüm ilçelerimizde 2023-28 arasında 500 bin sosyal konut, 250 bin konut amaçlı arsa, 50 bin iş yeri yaparak milletimizin istifadesine sunmaktır. Konutların maliyeti üzerinden %40 indirim yaparak şu şekilde oluşturduk. 240 ay vade ile 2+1 daire, 608 bin lira, aylık taksiti 2280 lira, 3+1 daire, 851 bin lira, aylık taksiti 3187 lira, 240 ay vade. İş yeri ve arsa fiyatları. İş yerlerini 350 bin liradan başlayan fiyatlar ve 2633 liradan başlayan taksitlerle 120 ay vade ile emekçilerimize, genç girişimcilerimize sunacağız. Proje kapsamındaki arsalardan ilk gruptakilerin 350 ila 500 metrekare müstakil, ikinci gruptaki arsaların ise hisseli parsellerden oluşacak. Arsalarda ilk grupta 192.500 TL'den başlayan 1604 TL'lik 10 yıl vade ile faizsiz şekilde yapılacak. Peşinat bedeli ödendikten sonra. TOKİ'nin internet sitesinde, arsaların taksit ödeme tarihinin, peşinat bedeli ödendikten sonra, sözleşme imza tarihinden itibaren 1 yıl sonra olduğu belirtildi. Buna göre, arsalar için tahsis sahibi peşinat tutarı yatırıldıktan 1 yıl sonra başlamak üzere, taksitler aylık ya da yıllık eşit taksitler halinde ödenebilecek. Ancak sözleşme aşamasında aylık ya da yıllık sözleşme tiplerinden sadece biri tercih edilecek. Hangi ilde ne kadar konut inşa edilecek? Evler 81 ilde, arsa 7 bölgede olacak. Konutların 50 binini İstanbul'da, 18 bini Ankara'da, 12.500'ü İzmir'de, 10 binini Antep'te, 8.650'sini Bursa'da, 4.500'ünü Kayseri'de inşa edeceğiz. Diğer illerde de nüfuslarına göre değişen sayılarda konut inşası gerçekleştireceğiz. Şehit yakınlarına ilk etabın %5'ine denk gelen 12.500 konut, engellilere 12.500 konut, emeklilere %20'ye denk düşen 50.000 konut ayırıyoruz. Gençler için de ilk defa konteryan oluşturduk. Konutların %20'sine denk gelen 50.000'i de gençlere tahsis ettik. Hane geliri 18 binası liranın altındakiler başvurabilecek. Bu kampanyamıza İstanbul'da hane geliri 18 bin liranın, diğer illerde 16 bin liranın altında olan her vatandaşımız başvurabilecektir. 500 bin konut, 250 bin arsa ve 50 bin iş yeri bittiğinde, 3.750.000 insanımızı daha güvenli yaşam alanına kavuşturmuş olacağız. Kimler başvurabilecek? Öte yandan, sosyal konut projesine başvuru şartları belirlenmişti. TOKİ aracılığıyla inşa edilecek konutlara, proje ili sınırları içerisinde en az 1 yıl ikamet eden veya proje il nüfusuna kayıtlı, kendisi, eşi ve velayeti altındaki çocukları üzerine ülke sınırları içinde tapuda kayıtlı konutları bulunmayan, daha önce TOKİ aracılığıyla ev satın almamış 18 yaşını doldurmuş Türk vatandaşları başvuru yapabilecek. Sosyal konutlar için bir haneden tek başvuru alınabilecek. Genç kategorisine 1992 Eylül'den sonra doğanlar müracaat edebilecek. Yeni sosyal konutlarda gençler, emekliler, şehit yakınları ve gaziler ile engellilere kontenjan ayrılacak.
Genç kategorisine 1992 Eylül'den sonra doğanlar müracaat edebilecek. Şehit aileleri, harp ve vazife malulleri ile bunların dul ve yetimleri hariç başvuruda bulunacaklar da, aylık hane halkı gelirinin İstanbul için en fazla net 16 bin lira, yurt genelinde ise en fazla 14 bin lira olması şartı aranacak. Konutların aylık taksitleri asgari ücretlilerin ödeyebileceği tutarda olacak. Toplam hane gelirinin %30'unu aşmayacak, 240'aya kadar vade imkanı getirilecek. Kimlere ne kadar kontenjan ayrılacak? Emeklilere toplam konutun %20'sine denk gelen 50 bin konut ayrıldı. Gençlere %20, 50 bin konut. Şehit yakınları gaziler %5, 12.500 konut. Engelliler %5, 12.500 konut. Diğer vatandaşlar %50, 125 bin konut. Arsa kampanyasına arsası olan başvuramayacak. Proje kapsamında satışa sunulacak 250 bin arsa, elektrik, su ve doğalgaz altyapıları tamamlanmış, imar planları bulunan ve inşaat yapmaya hazır şekilde teslim edilecek. Başvuru bedeli 500 lira olarak belirlenen kampanyadan faydalanmaya hak kazananlar, bu arsalar üzerine kendi evlerini yapabilecek. Başvuru şartlarını taşıyanlar arasında kura çekilecek. Arsa satışı başvurularında şu şartlar aranacak. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. Başvuru bedeli olarak 500 Türk Lirası yatırılması. Yoksul ve dar gelirli olmak. Kendisinin, eşinin veya ergin olmayan çocuğunun herhangi bir belediye sınırı içerisinde ev yapmaya müsait arsaya veya herhangi bir yerde bir ev veya apartmanın ayrı bir dairesinin karşılığı olan arsa payına sahip olmamak. Daha önce 775 sayılı Gecekondu Kanunu ve uygulama yönetmeliği hükümlerine tabi uygulamalardan faydalanmamış olmak. Evler nasıl olacak? Yerel ve yatay mimari, 5 katı geçmeyecek. Sıfır atık uyumlu. Enerji verimli. İklim dostu malzemeler. Yenilenebilir enerji sistem.